kaści kłelegiace. Kłelegiate w kartuzach, krótkie niewieldzigłe łogrodu z kwiatama, płotnika i kamianu, łesmenesce wiekłewu rzezbu Madonne z decuntka, stajała szekłewno białka. Na nosu miała cymny brele. Wezrzała kreja mno i płewyżno. Gydała przez telefon i nerwys łebzyrała so w kół. W dredzi ręce trzymała tidurk, do jacigły był przepiąty biały pudelek. To wiera jako turystka. Chce zwiedzać kwestię pod wezwaniem w niebłewzącą na świętszy Marii Pannę w kartuzach. Jako prawie na swojego towarzysza, żeby przepilował tuszka, bo nie wędzie z nim do Bena. Tak by so mógł pomyśleć każdy przechodzący błeka. Równak w jednej chwili ta nieznajemna białka wzięła pudelka na ręce i płynęła do auta, jaci stojała na parkingu krótkie kłelegiate. Posadzała tusia na tylnej siedzeniu i chutko odjechała. Całe to wydarzenie łebzyrało troje nyscelatków: Kasia, Tola i Jakub. Miele nadzieja, że należy tu psa rasę border terrier, jaci łestu płerwony w juszkach. Słychał on to starku w Kubę. Knyp wmiszył się we wielką afera, bo jak chcący udostać nazad tusza, musiał ukradnąć drzewianą sztaturkę z jątego napłymuka. Tery, raza z dwiema dreszkama i memku kaści, próbują naleźć terriera. Mieso zdywy, że kiedy są widzony ta białka, ale nie mogła so przebyć skutka jozną, rzekł Jakub. Dziwno so zachławiwała. Regnęła auto, a tak łestro, jakby przed kłego młycykała. Chcemy wejść do Bena kłelegiate. Może tam nalezymy jaci szlach, zdecydowała Tola. Kasia i Jakub dziwno głową ma na płeć twierdzeni, a później przedce szle w cierenku dwiżów. Mamka Kaści, Hanna, w tym czasu sprawdzała łekweli. Miała nadzieję, że szukany pies gdzieś tu błądzy. Wow, to je nadzwykłe, aby nawetka dziadowe. Jakub próbował naleźć pasowne słowo, stojący pod biegasa zygra zakończonym sztaturku anioła, którym trzymie kłesa. Ten kłescu zbudowali kartuzowie już w średnich wiekach. Wiera pod koniec XV wieku. Je to gotycką budowniu. My znan kłewny dla gotyku gwiazdowi nadzib, za to wełe zdoby Bene są ju przede wszystkim barokłowi. Zdywy mieso, że tak świątnice też zbudowali łebcia z baroku. Może w XVIII wieku. Szlachuje łyn za przekrywku zarku, zaczęła opowiadać Kasia. Coś tero, piszesz książka? A może jest prowadniczką wanogów? Pitała zadzewłowunu Tola. Jakub też nie mógł wierzyć, że Kaśka tak wiele wie o tym zabytku. Nie, to dlatego, że lubię historię. Piszę blog o rizach. Łekrum tym moja mamka robi w muzeum. Często raza zwiedzi w umetaci ciekawi place. W kartuzach je była je wiele razy, bo i ta płakoszewa stale XVII wieku. Młodzi detektywowie łepłecuszku przechodzili między łówkoma i łebzyrali belno wekół muni deklaracje. Stale to ławę, co stoju kłel błecznych scanów, jaci były namienione dla klasztorników do siedzeniu i klączeniu. Korzystali z nich łebczas modlitwy i świętych mszów. Te kartesci są nadzwykłowo pyszne. Zgrzyta, kulituje ornamentów, to je deklaracjów. Na przemiar ten zwie so misiorkłewłe chorąściowi. Weździkus jak kweralową rywa zbudowaną ze zrzeszonych ze sobą chrząszczków, jacisowe fulowuni kugelkama. W innym mylu blewią skławił ornament
wije so płecały z cance stalów i tłeży wazon z kwiatama. Ale dla mnie najpeszniejsi są larwy, zatacone w usznej muszle, albo inny maszkarone, cygnęła dali Kasia. Jeju, od dawna cychuje w moich zeszywkach rozmaity wewijase. Te rubanda gadała, że usudzą ornamentę, szpuertowała Tola. Dobry udba, bądźesz jak artyst z Niderlandów. Beleta ci wtarny wiele czasu projektowała rozmaity kompozycje i chcę ci bała modła dla innych utwórców, rzekła Kasia. Usie i kugel ci widza tu wnet wszędzie, z drzeta, są tyś głowy aniołów, ich skrzydła. A to są wiera wizerenci świętych? Zapytał Jakub. Jo, możemy ich poznać po atributach, to jest specjalnych merkach. Na przykład ewangelistce trzymają w rękach łedemku ksiądzi i pióra. Święty Jan, autor jednej z Ewangeliów, je pokazywany w towarzystwie łyżła, a człowiek, albo anioł, je atrybuta Mateusza. A ta postacju szlachuje za świętym Jana Chrzciciela, który był pustelnika i łebloko futro wielbłąda. Utwórce pokazywają głos barunka. Tu je Maria, matka Jezusa. Prorok Symeon zapowiedział, że idzie się przeciwnie miecz. Dla tewi serce jest czerwony miecz, tłumaczyła Kasia. Cece, podziwiający stale nie widziały, że do kościoła weszło dwóch chłopów. Kiedy ich kureśce dostrzały, Jakub poznał, że jednym z nich je weterynarz psa jego starci. Odwrócił się w stronę Dreśków i rzekł cechłe. Musimy so schować. Ten chłop nie może najustrzec. Za ta cele so za wesoci porąci stalów i słycha legotci chłopów, którzy sedle w ływkach krótko nich. Na jaką lekcję rzezbów je coraz większą. Żdajemy leno na nepomukaj z juszków, a za pudelka dostuniemy sztaturka z Betowa, zaczął gytka weterynarz. A co jest zrobił z psoma? Zapytał jego drech. Je harądował mieszkanie w Betowie. Moja córka je tam wzięła. Nie możemy ich trzymać w kartuzach. Moi sąsiedzy są za baro niedowierni. Witro reno chcemy so płetkać przed brumu do betowścigłe zumkłe. Przeprowadza pse, a te sprawdzisz, na jaci ort dziewcia od pudelka może ukradnąć nepomuka. Płekrótci łebgotce weśle z kolegiatę. Za nima płynekele Kasia, Tola i Jakub. Bo ten równak ju ich nie widzele. Dozdrzeleleno memka Kaści, która żdała na nich przed swoim autua. Wrócele do Juszków bez tusza, ale z plana na płesobny dzień. Musiu leno przekłanać Hana, żeby wzięła ich do Betowa.